Jotono Kolumbakia, Narok Jotono Saimano, 27 March 2023, Central Government Ngui, Sini Tipra Haste by Evakasini Tipra Makabai, Central Government, Sini Permanent Solution in Bagay, Sini Constitution Solution in Bagay, Cox Hanan Bagay, interrogated among Saklajan Kok Tomani Mia 27 March, Piaba. Borok saklaya kuta phono mia bubagrani kaisa voice message tinoro khanai man khana je bubagra saka tumuno khanani bisingo eba tini 28 March 2023 ni bisingo singmai kok salanya bagai interrogated mong saklaya hangke sini man thai manya sak sini singmai kok salanya bagai interrogated mong saklaya sak eba sini permanent solution hai kaba Constitution solution bagi sing mantai maya sejauh bubagra saka sing lama ka suinai hunger strike ini. Bina akong nak khanamar yaglo ang belai keno khawa du kunangka tamni hunba sing sal kedek marominai bisi kedek marominai sing dopa satok jagi phaimani sini mantai ni sing yakagi phaimani sing mantai rezagi ngi tongmani sini hawa no sing seleng khadui matongmani abon tinai tang paithak jorawo bubagrani bisintui sini manthaina manani bakha thangni tomani kisasa khakamu kisisa sal pohor nuhmani jorawo sing wasumani sini manthai mansina kya nei phiaba tawphono sini central government haikawa sini barat hapan sini dukhono tawu bosi sogi khona boido khlayo phadi bubagrani o gobokjak bo sahamani je sino bo hunger strike tonginai sini ba hapangno sirinan nangka bujinan nangka hari ojorowo joto tipra hasteni sini bororo sini tipra sa o hani busarona ang koinen musungo sing phadi sini o manthai manya sa sini o interlocutor songya sa jotising lahar ka suinai og buk chakhanai mai chaya khei sing sini khorang no chirik plan sini khorang ba phapang makhana nai nan podo khai phiaba ojoro ang kaisano koinen musung bubagrani sak belai no hamia norok jotto no saimanu bomia bohano mailo thik mode chaimia bo wana jago sin dofani bagai bo asumani 27 March le sini bagai esa koktima kaham sopai siwana tanguni phiaba sini barat hapang tau bosumai thangino tongko han bagino bubagra rang koinen musungo bubagra nini bagi sung tongu nini sengkrarok tongu nini sengkrang zero tongu nini besarok tongu nini projarok tongu nang tawana di sung nono logi rene bubagra phiaba ang nono koinen musungo bubagra nini sak hamjagya nang dakti dodoro phadar haktor thangri nini sakse najagardi nang obuk sakhe tongan nang bubagra nini ngising tongan bubagra hainwagi tipran lokorono koinai bubagra no koibedi no bubagra bagi suri badi bo sak dakti nai thambini sori bellai no hamya om hajora bo tumung no obuk sakhainai sayanya kare bo hangal stak thanga bini sori tebul hamyan thane hanbagi ang joto lokorono koinai phali sini tiprasarok sini dofani no hamjangai dofano bagi khanang nang koinen musungo phari sing ojorowo sing bubagrano isa khakrake phan krake sango ri khawinai sing samai tangine phari bubagrano sing loge glai phisiwanu bol chini bini bagi bo khaitengya bini bagi mungsanangya bini sak haime totise bole nini ani tinang ni bagi sini busabutui sini busuk busaro mi bagi sini next generation bagi si bo asake bini sak ame tisi bo bini pocket ni rang pushano sebai ni bo klai to man ke se klai man lagi ba sing dop hani bagi sini bubagra ni bagi sini thina ni bagi sing asbulo sing klai mangla padang lukrono omon ko yang musuh padi please nogo ereng asubuta to mai sini please ojoro sini paithag ni jawab hadi sing oso bubagram no na sigui bubagram ni sin dop hano sini kusung sini lai buma thang
to kebang masin borok langma colangka jindo pan bagi thirina bol no mukong no mutu klali sini tinang ni kong no mutu klai dai se buba kam lo dai no ang obon koina musungo sini coba ke play entung sini sanmu natin matu hambai